Ito kabuñ eo an Jisōs Kraist im Armej ro Rekwōjarjar ito raan kein āliktata. Jej, āinwōt katakin baaṃle ko ad bwe ito ad jar ñan Anij, jen jutak im ba, men eo jinoin tata, jej ba Anij Jemed ilañ, āinwōt jej kūr ettā eo etan Anij. Innām jej ba jet men ko me jej kaṃool tata, āinwōt jej ba koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol Anij kōn baaṃle ko ad im barāinwōt jej kaṃṃoolol e kōn Jisōs Kraist im barāinwōt pinmuur eo an im āinwōt ad ṃōñā im aolep kain. Im ālikin men kein jemaroñ ba, jemaroñ kajjitōk ippān Anij kōn men ko jej aikuji, āinwōt jemaroñ kajjitōk ippān kōn, āinwōt, kōjeraaṃṃan ko an baaṃle ko ad im barāinwōt kōjeraaṃṃan in ejmour im barāinwōt jemaroñ kajjitōk ippān bwe emaroñ kōjeraaṃṃan ro me rej aikuji jet men ko. Im aolep kain jemaroñ ba jabdewōt men me bwe elōñ ilo būruod. Jemaroñ ba jabdewōt. Āinwōt juon bwebwenato ippān Anij. Im ālikin ad kōnono ippān, jej aikuj kilōk jar eo ito etan Jisōs Kraist. Āinwōt ito etan Jisōs Kraist. Amen.